Fyddi di'n mynd i'r dre heddiw? Bydda. Fyddi di'n medru prynu un neu ddau o bethau i mi? Bydda, wrth gwrs. Be wyt ti isio? Fyddi di'n medru prynu ffrwythau o'r farchnad? Iawn, wrth gwrs. Dwi angen trwsio'r esgidiau yma. Fyddi di'n medru mynd â nhw i siop Mr Clark? Wel, o'r gorau. Fyddi di'n medru mynd i'r swyddfa bost? Dwi angen stampiau i bostio anreg. Wel, mi fydd y swyddfa bost yn brysur iawn. Ac wyt ti'n meindio mynd i nôl y presgripsiwn yma o'r fferyllfa? Sgen i ddim tabledi cur pen ar ôl. Bobl bach, dwi'n dechrau cael cur pen. Mi fyddai drwy'r dydd. Wyt ti eisiau rhywbeth arall? Na, dwi'n iawn. Mi fyddai'n mynd i'r dre fory, beth bynnag. Dwi eisiau dillad newydd ar gyfer parti Sian nos Wener.